Ndibulise kubabukeli bethu sithuvile uthethayo ke Kwanele kwaMduba. Namhlanje ke sisevekilisi kwamasipala abahlali bazodimanda iindwendwelo zabo kanjengoku umasipala abemnike ixesha uyojonga 15 kaMatshi. Kubonakala ingathi ke izikhalazo zabahlali aziphendulekanga. Namhlanje ke abahlali bazodimanda ezo zikhalazo. Njengomntu ke onguye umshumayeli kwakwe kakhethwa nguGidiyoni unyana kaYowashe wakhetha amadoda wathi owoyikayo nodudayo makanyebelezele emke ezintabeni zeGiliyadi. Ithi iBhayibhile kwakhangelwa abantu abaqamncelayo abalala ngesisu ke uqamncela ukulala ngesisu basela amanzi ngelwini. Ngifuna ukuthi ke mhlali le into bacinga basiqhawula imbiko kanti banza okokuthi sibhabhe ngakumbi. Ngoku besidiscussa phasi zinkokheli bathi sisokolishwa yi-network besifonela unational because i-region i-province they fail us. Bekusithiwa uPapiyane uyeza diki uPapiyane akafumaneki. Ngoku kuthiwa uGalada ulinde omeya babini eze apha. uGalada nglusixokise kabini. Ngoku ezinye changes bazasifumana endleleni. Ngoku masiye endleleni. Siya endleleni sinomsindo. Kwethu endleleni sinomsindo. No one going to stop us. We fed up ukuphathwa nokwenza izibhanga.
uqaphela utata, singabahlali basewuhlisini kwakunye nelali ezingqongileyo apha ewuhlisini. Unobangela uba sibe lapha kukuqhathwa kwethu okanye ukubhanjwa ngumasipala. Umasipala ukususela kwakwi-shutdown lokuqala zange sifune into ingekhoyo, sathi i-service delivery kuclean ivetlisi kulayite ogolden. Uzotsho ngoku ke kwakho utata wayethathe ipetishini wathi uzawuzama into yokuba ngaba kubekho ikomiti abaza kuhlala nayo ukumithana halfway. Yafeyila loo nto leyo, yayinge-15 kaMatshi, yaphela i-15 kaMatshi khange beze kuthi. Yile nto kusibonayo silapha, yiloo nto leyo. Okay, so xa nijongile ngaba mhlawumbi umasipala uyazama ukuncedisana okanye nanjengoba bendisitsho tatam, uba umasipala ebezama uncedisana nathi ngesingekho apha, yile nto nditheyo ndithi uyalalalala. Nangoku u-10 wayesuka kubo, yayingabo abebethetha ngo-10 nothi thina abahlali. Wabetha u-10 xa efowunelwayo upapiyane umeya kuthiwa basesendleleni up until now. Saye ke sacela amapolisa ukuthi mawangenelele ke bengawo abafowunayo ukubuza into yokuba ngaba iphi na. Ukusuka pha ke into yokuba ngaba abezi, singena evetlisi sesinomsindo kakhulu ke ngoku siswiti great and nabo basibonile okuba siswiti. Enkosi. Icebo umsuka ngokubheka phambili nje bengavuni sasitshiye kwakuqala besibiziwe apha ngo-10 u-10 abamenzanga. Sisazoqhubekeka nematshi, asikazuyiyeka. Iwesi khona ngoku ebeke baphinda basixelela into engavakaliyo, baphinda basiprosisele okanye baphinda basixokisele. Andingayihloniphi le nto. Into esizawuvela siyenze ngoku, okwangoku sikhe nje sigabule nje izigcawu. Sathi abantwana mabaye esikolweni ngabantwana ababhalayo. After begqibile ubhala nabantwana, sizaba sonke kulo mdlalo, sizawuvala kwa venkile. Nawo basibukeleyo bame ngasezivenkileni bazawuyeka umapha ngasezivenkileni, bazawusijoyina ngoba kaloku ivetlisi le ayiphucukanga. Ukuba ngablana side siphenduleke nanjengento basesithunyelwa amapolisa kuthiwa makasibulale. Akasazi usibulala amapolisa because nawo azawuthi yawulunga yonke le nto siyilwela apha, nawo azawushophisha njengathi. Andithethi ke ngoonoteksi ke bona ke aba kuthiwa ngaba abavala imall uba mayingezi, nabo bekufanele balapha bayabhenefitha. Loo noteksi ke bona ke kuthiwa yavalwa ngabo ke laa nto zimall, bathi kuzawuphela ibhizinesi yabo. Andiyazi njani ngoba kokhona iza kwanda ibhizinesi xana kukho imall nee-service delivery ezihambayo, izawuba nintsi idatha. Apha ngozuva ndifuthi ke ngosenza idialogue ayizori ke bendishotnisha laa nto ithi ngokheli bafike late siyavumelana nam bendilapha on their behalf. Hence ndisithi ke ngoku ndicela uxolo singaqala apha kodwa ke siqala apha kule ndaba efana uba siya kuyo. Bendisithi ke ngoku yiloo nto kodwa ke ndizamnika utata uGalada mamelani. Heyi mamelani kaloku bahlali, mamelani laa nto bendiyicelile that mamelani masingaphindi silichithe ixesha besilapha. Ibingazi ke sivane isicelo ke se-apology senzelwa loo nto into yobana sivane sifumanane. Aseblive bahlali, besicelile ke into yobana ngaske simamelane singathethi ukuthetha so that sizovana. Mandizawunikela ke kutata uGalada kuwe ke council. Mos apha thina singumasipala
siziswe ipetition. Siziswe ipetition. Siziswe ipetition. Ipetition yayiziswe ngabahlali base-Whittlesea. Seza sazoyithatha. Seza sazophendula kwizinto kwakufanele ezazikhalwezile ngela xesha sasezinikiwe. Siphindile samisa elisuku namhlanje because andifuni sithethe out of lento size ngayo apha. Sathi ke ngoku sizawuza sibuye apha phakathi kuMarch savumelana nge-15 kaMarch into ukuthi sizawukwazi into ukuthi sizawunika iprogress kwizinto esisezenzile ukwenzela abahlali sikwazi uba-update. Sangqala ekuthweni nokuthi sizawudibana nekomiti ukwenzela ezinye izinto azijongananga nomasipala ncakasana, sibe nokwazi ukuncedisana into yokuba sikwazi into yokuba senza njani na ukubheka phambili. Today ngela xesha bendifuna linene elithi besizawudibana namhlanje nekomiti yenu sikwazi ubonisana ngeprogress. But ke nevertheless sizile apha ukwazi uba sizophendula because andifuni sithethe izinto ezingeyiyo lento esiyithethile besivumelene ngazo. Ndizaziphinda ke zinto. Ndizaziphinda ke zinto ndenzela ukuba asiphendulanga ezinto zilapha zazibhalwe ngabahlali nitsho into yoba ezi zinto nanizibhalile. Into apha yayivelile apha yayinto ye-refuse truck nobuklini base-Whittlesea. Saphendula sathi iprocess yokuthenga itruck yiprocess ende esiyilandelayo because iitruck zalapha sitshilo zalapha e-Enoch Mgijima iyonke ziyi-8. Sathi siza kwenza intervention yokuba sizise itrektara ebikade khona apha siyilungise. Sayizisa itrektara yasebenza songeza abantu abalishumi ukuze abantu bancedisane nobuklini balapha. Mama kanene kancinci. Man bahlali man kaloku. Sikhubile apho kulo program ye-cleaning. Songeza abantu baka-environmental, abantu abayi-30 abazokwazi ukuncedisana nalapha ukwenzela itown ibe clean. Enye into eyawuvela kuvele into ye-street lights, i-high mast o-Apollo ngelivakalayo. Udirector no-portfolio head waka-technical service, udirector senaye because sifuna kuthethe yena ncakasana kule nto yelando i-high mast light. Sasithile into ukuthi kuzawubakho i-consultant ezakwenza assessment. I-assessment yenziwe, i-consultant iwenzile lo msebenzi, but udirector uzawungena ke ngoku anzule kweli cala lezi-street lights. Ukwenziwa kwendlela, ukuvalwa kwe-potholes. Iprogram yokwenziwa kwe-potholes iqalile, but apho idalele khona nalapho udirector uzawungena because udirector wa-technical service. Ukwenziwa kwe-potholes umsebenzi wona sowuqalile ukuvala ukungcitshwa kwe-potholes. But into eyadileya idileyile into yoba kukuphela kwalaa mgubo uvala eza potholes kanye laa ncindi. Then kwavela into ye-shopping center yase-Whittlesea. Siphendulile sathi thina icala likamasipala is to avail land. Abeke umhlaba athi abantu investors mazize zikwazi uzo-investa e-Whittlesea. But abo bantu umasipala uzawusebenza kunye naba bantu bayikomiti ezawukwazi ukuncedisana nokwenziwa kwe-shopping center including neento ze-banks because le into ye-shopping center nee-banks zi-out of scope sikamasipala. But eyona ndima idlalayo umasipala into yokuthi kufanele avele umhlaba. Bese ndisiphendulile izinto ma. Eyesixhenxe neyokugqibela yinto ye-hardwares. Umanager lo begqiba uthetha uzibhalele i-hardwares into yoba mazisuke kwelaa cala. But there is a constant engagement nazo because awunovele umntu uvele umsuse nje
kodwa kufuneka ube kwazi uthethathethana naye because he is also running a business. Ukwazi ukwavela isite ezokwazi uncedisane naba bantu. Zezo zinto ke zazireyizwe kwi-petition zazisixhenxe. Zizo ke eshekileyo endizawuthi ku-director angene kuyo yile ye-street lights aphinde athi gqabagqaba ngeplan ecacileyo kule nto ye-maintenance yendlela. Zezona ke zinto zaziphakanyisiwe kwi-petition yase-Whittlesea esizayo ukuba sizokwazi ukuphendula sinike i-progress kuzo kwezi zinto zaziphakanyisiwe ngabantu alapha. Ndizawunikezela ke kuwe director, then if uportfolio head ufuna ongeze kwezo zinto. Enkosi. Mandizibulisele iyavaka. Ndinguzwele Thembe wami kwesindulu udirector we-technical services. Ndiza kuphendula ndinyathele phezu kwento uportfolio head ebeseyithethile. Ndichaze izinto esizawuzenza apha eWTC. Ndiza kuphendula kumcimbi we-street lights, i-pothole patching, ne-continuation ye-project le ye-paving. Zizinto endizawuthetha ngazo qha ezo. Ndiqale kwi-street lights. Ngokusenyanisweni ukansela Galada wayelapha wathembisa ngomcimbi woApollo nitsho xa nibabiza ne-street lights. Njengoba sithetha no-Eskom nge-street lights ezizise-main road kuqala. Zazisenziwa nguSanral njengoba nanisazi ngoba yayisenza le project. Sawuqala esilayite zona. The following project izaba ngoApollo. I-consultancy esiappointed. Yindlela ekwenziwa ngayo ke leyo. Into ezawufuneka iappointiwe ngoku yi-contractor eza kwenza installation ye-high-mass lights across edongwe nalapha eWTC. Into eza kwenzeka ongekabethu uJune lonto. And then mhlawumbi ke ndingene ndisusele ndithethekayo nizocacela into neseyenziwe. I-assessment ye-high-mass lights esiyenzile. Sesithethile no-Eskom for i-activation ye-account yase-Main Street for i-street lights. Into eshotayo ngoku yi-appointment ye-contractor. Ndizawuthi ke xa ndiphinde ndimbuya apha nindibambe ngaloo mazwi. And then eyesibini yi-pothole patching. Njengoba niyazi i-Enoch Mgijima ineedolophu ezininzi, iKomani, iWhittlesea nezinye neDagastad. Sinetim eyi-1 across i-Enoch Mgijima. Ukufika kwematerial njengoba ukansela Galade bethethile. Sizawuze Whittlesea idate endibekayo sizawufika around about the 10th of April. Sabe silapha eWhittlesea. Sizokwenza 10th of April. Sizokwenza i-pothole patching. Internal team yase Enoch Mgijima Municipality. Eyokugqibela i-paving of indlela le niyibonayo. Phase 2 1B izaba yi-continuation yale project niyibonayo. I-total kilometers ngu-4.3 kilometers. Enkosi. Asibulele utata Ungeze. Sibulele ke nakotata uGalade. Imbuzo wami tata efuna ubuza apha. Sesihamba nge-time frame. Sisiqhatheke kakhulu apha kamasipala. Utata uGalada sesaphelana nangumonde. Because kangabe nanyani kuthi. Yabona ngosijonga wena ke ngoku. Sijonga wena bese sithi nasifuna uthetha notata uGalada. Because kangabonakalisa ukuhlonipha sibe simhlonipha. Ndifuna le yezibani uthetha ngayo ndiyayiva. Sesihamba nge-time frame ndifuna nawe uzibophelele. Usixelele uba hayi ndiqinisekile ngexesha elithile izibane zalapha eVetlisi kuzabe kumhlophe. Even ithetha ngeklinika yalapha eVetlisi. Ndike nogutyula lamhlaba ugcwele fanga kula garage yabatyutu ukwehla. Because asikaboni uklina siyayibona uchola kwenkunkuma siyayivuyela into entle leyo. I-tractor yona izamile sendibuza i-truck yaseko yalapha eVetlisi lena ayithathayo nayisekomani. Ndiyacela ikibuyele apha eVetlisi. Ukuba nithi masibhatale inkonzo ezothutha inkunkuma sizawubona uba sizakwenza njani singabahlali. But into endiyicelayo ndiyacela baphathi nisibuyisele ezaa truck.
zibe lapha eveti. Sethina nge-time frame senzela uba ixesha lizalibeka ukuba lifikanga sizaphinda sibuye sizovala. Asafuna ujika ngoku because sanele kuqhathwa nini kudala nisiqhatha bese sisanza siqhatha ngoku-IDP utata ebekhona ka-IDP lo babe nimbone kakuhle phaa esathi ngalo ebekho ngathi binguye lebekhona phaa esathi bengekho because yoqhathwa ka-IDP bisesathe nisivisa kabuhlungu asirhaleli uside siphume esiporweni nisivisa kabuhlungu yoqhathwa ku-IDP bisesatha yosixelela into ezibamba siphinde sithethe thina uba sifuna ntoni ibe kusintlama okya lento sithi masinixelele straight ngoku sicela i-time frame enizasinika yona ukuba la time frame ayifikanga siyaphinda siyavala. Le nto ndifuna uphume nayo uyazi noba asizuvuma le nto sifuna uzibophelele wena njengomasipala ukuba uthi ngala 10 njengoba inkokheli ibitshile after sigqibela uhlala uthi icontract izawufika apha kulungiswa ezi lights singayivela kakhulu leyo nethi le kaJohn Tofo hayi ngaba siyadlala xa sizawumapha imini yonke kanti uzawuthetha ngoJuni hayi kanti hayi asizivumelele kakhulu. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.